Yung ATV po natin, kailangan po, ang takbo po natin ay dahan-dahan lang.